Ja meie jutu ajamine nüüd tiirleb ikkagi sellel samal teemal ennast juhtivast ja väärtust loovast noorest me siin edasi rääkima hakkame, kuna Kristiina siin nii hea sissejuhatuse oma ettekandega ka tegi. Kuidas sa ise nagu lahti mõtestad selle, milline see noor siis on? Milline on noor, kes on ennast juhtiv? Ja väärtust loov, nii nagu meie paneeli pealkiri siin küsib praegu. Ma olen ise mõelnud sellest niimoodi, et ühest küljest on oluline, et see noor oleks võimalikult mitmekülgne ja uuendusmeelne ja paindlik. Aga samas selle kõige raames ei tohiks ära kaduda sihikindlus ja distsipliin. Seda on kuidagi vastandikud sinu jaoks või on seal mingi selline potentsiaalne konflikti koht olemas? Ma arvan, et see konflikti koht tuleb sealt, et kui ma võtan hästi palju ette ja mul on hästi palju mõtteid, siis ma uus mõte trumpab selle eelmise üle, ehk siis mul jääb see tagaplaanile ja ma jätan selle sinna paika. Leonardo da Vinci ei lõpetanud elu jooksul peaaegu mitte midagi ära ja me siia maani räägime temast kui ühest suurest generaatorist ja suurest loojast. Jah, tõsi, aga ma siiski arvan, et mõned asjad võiks lõpule ka viia, mis alustatud on. Kas sa näed, et see on täna probleem? Jah, näen küll. Tegelikult, kui ma vaatan oma koolikaaslasi erinevatest koolidest ja nii edasi, siis ma arvan, et on küll. Proovime äkki siis nii-öelda ametniku definitsiooni ka siia juurde anda. Et kuidas te, Erika, ise tajute seda, et milline see nii-öelda ennast juhtiv noor on? Mida see nagu teie jaoks sügavalt tähendab? Inimene, kes saab oma elus parimal viisil hakkama. Kes seda hindab, mis see parim viis on? Eks lõppkokkuvõttes tema ise ja võib-olla ka tema lähedased, kui läks, et kas ta andis ja rakendas selle potentsiaali, mis tema sisse oli pandud. Potentsiaal ehk võimalik, varjatult varuna olemas olev. Kas see võimalik varjatult ja varuna olemas olev on nende aastate ja nende võimaluste juures tulnud ilmsiks? Ja saanud rakendatud või mitte? No, ma veel provotseerin natukene. Meie rohepööre ütleb ju ja esitab nõudmisi kogu ühiskonnal, et me peame mingites asjades igapäevases funktsioneerimises, igapäevases toimimises oluliselt tagasi tõmbama. Et see on see kõige suurem väljakutse. Et siis ju võiks öelda, et selle definitsiooni järgi on hea, kui on 36,6 kehatemperatuur püsivalt, palju ei rapsi ei liiguta ja liiga palju energiat ära ei kuluta, mida siis eksisteerimiseks omama peab. Aga võib-olla ongi see potentsiaal olla pidurdaja. Sellepärast, et me kappame tohutu kiirusega ja see ei tähenda seda, et me kõik peame edasi kappama, vaid see võib-olla see potentsiaal avaldub selles, et mina tõmban nüüd piduri peale ja aitan ohjata mingit teatud valdkonda elus ja ühiskonnas selliselt, et me ei läheneks katastrofi poole. Karmo, koolidirektori jaoks see on, mulle tundub, oma töö eesmärgistamise juures ju kõige esimene küsimus. Teha keegi, anda koolist välja keegi, kes tõesti ennast realiseerib nii, nagu Erika hetkagasi ütles. Aga mida see sisuliselt teie jaoks tähendab? Kes see inimene on? Kõigepealt see, et koolijuhina saan mina luua selle keskkonna jõhustiku, kus need head suhted õpetajate ja õpilaste vahel võiks sündida, sest ma usun headesse suhetesse. Ja sealt tulenevalt on võimalik ka inimesi kujundada või suunata. Aga selline ennast juhtiv väärtusloov noor minu jaoks tähendab ka inimest, kes saab endaga hakkama. Ta teab, mis teda huvitab ja ta teeb ka midagi selleks, et jõuda oma eesmärkideni, oma unistusteni. Mida ma noorte puhul praegu nagu näen ja püüan sellega ka tegeleda ja oma panuse anda, et unistused on noortel inimestel, eesmärgid on. On näiteks teema sisse, et noored unistavad finantsvabadusest. Kas see tähenda lihtsalt rikkaks saamist? Aga mis on need sammud? Mis on need pingutused, mida peab tegema selleks, et on unistusteni jõuda? Et need teod kokkuvõttes ju loevad, et seda peab noortele praegu selgitama ja juurde andma. Jaa.
Väga hea, tuleme mõne asja juurde tagasi. Ott Pärna, ma küsin selle küsimuse sinu kas ka ära ikkagi, et milline siis ennast juhtiv, mida see ennast juhtiv tähendab inimese mõttes? Ma praegu istun siin ees ja vaatame seda tahvlit ja mõtlen, et mis moodi peab jalad panema. Yeah. Et no. Mis see nagu õige on. Et ja no, sellest edasi minnes, et ütleme, see noor, kes ei muretse asjade pärast, mida ta muuta ei saa. Ärge muretsega sellepärast, kuidas need jalad on, vahet ei ole, enam vähem viisakalt. Et me tihtpeale muretseme igasuguste asjade pärast, aga me ei saa neid muuta. Ehk teisi sõnud, et kui sa saad aru, kuidas, et ei ole suur probleem, kuidas on jalad ja oskad need jalad ikkagi hoida nii, et enam vähem on ja et kellelgi ei tekiks ebamugavustunnet, siis sa oledki juba hästi hakkama saa võimine. Just nimelt, et kui sul on klassis keegi, kes nagu kiusab, et noh, et juhtunud alles mingi probleem, et ta kiusab, et äkki ta saab kunagi üle ja pärast põeb seda poole elu, et ta oli kiusaja, et ära muretse selle pärast, et see ei tähenda, et sina kuidagi kehvem oleks, eks? Et see on üks pool, et ärge muretsega asjade pärast ja teine pool, et milline peaks noor olema, ma arvan õnnelik. Et kui inimene on õnnelik, oma elus on juba nagu pool võitu, eks? Bhutan mõõdab õnneindeksit riigis, on ju, et kui õnnelikud on tema inimesed, on ju, SKP asemel näiteks. Eks? Et see on võib-olla üks pool asjast. Ja teine pool on see, et minu mõelest selline, et mingisugune mina pildi tekkimine, et kes ma olen. Et ma olen selle peale palju mõelnud, et noh, keegi ütleb, et ma olen designer või keegi ütleb midagi. Et see on palju, palju enesekindlam on, et kui sa saad öelda, kes sa oled või kuhu sa kuulud. Eks? Mul vanem tütar on surfer. On ju. Ja ongi vaata kuskil Instagrami kontud, ma olen surfer. On ju. No, nii. Keskmine tütar on iluvõimleja. No, ongi iluvõimleja ja see annab kuidagi sulle mingisuguse sellise identiteedi, mingi kuuluvustunde. No, lisaks on see, et see seondub sinu hobidega, mis tähendab seda, sul on ka nagu teistsugused noh, need subkultuurid, kellega sa suhtled. Et isegi koolis on midagi halvasti, siis on mingid teised grupid, kus on midagi jälle hästi, on ju, ja sul tekib mingis on selline noh, tunnetuslik asi, mis on õige, mis on vale, on ju, et selline noh, lihtsam kasvada täisväärtuslikuks inimeseks ja vähem põdeda mingid üksik juhtumeid, mis tegelikult noh, suures pildis ei ole vahet. Noh, ma räägin, mis indedega ma keskkooli lõpetasin, tegelikult ei ole väga suurt vahet täna, kuhu, mis ma olen või pole, eks. Et ärge põdege nagu asjad üle, mis tegelikult suures pildis ei ole tähtsust. Ei oma tähtsust. Kas meie maailmas on üldse palju täiskasvanud, kes oskavad selle vastata, et kes sa oled? Et noh, proovime, Erika. Et defineeri ennast. Et kas sa defineerid selle järgi, kuidas olete kindlasti näinud seda motivatsioonikõnelejat maailma kõige inetum naine. YouTubist leiab sellise video üles ja kui ta jõudis ükskord selleni, põdedes rasket haigust, et maailm oli teda ära defineerinud, sina oled maailma kõige inetum naine. Ja siis ta ütles, et ei, mina defineerin ennast ise. Et võibolla see ennast juhtivus on ka ühel hetkel see, et mina ütlen, kes ma olen ja kellena ma ennast tunnen, et keda ma milline osa minust on see kõige suurem, sest see aja jooksul muutub. Praegu ma ütlen võib-olla, et ma olen ema, et see on nagu kõige suurem faktor mu elus, aga võib-olla 20 aasta pärast ma näen midagi muud seal. Kas see siis tähendab Kristiina seda, et Karmo on koolidirektorina mitte nii hästi õnnestunud, kui pooled lennult või kursuselt tahaksid minna vaheaastat võtma ennast otsima Austraaliasse ja veeta seal hoopis aega. Praegu korona paneb küll jala ette, mis tõttu noored peavad palju rohkem teadma, kes nad on, eks ju, aga see on ju väga levinud, et me läheme otsima ise ennast. Kas see tähendab siis, et koolijooksul ei saa seda teada? Ma arvan, et kindlasti ei ole keegi sellepärast ebaõnnestunud ja samamoodi ma arvan, et võib-olla ei peagi ikkagi kooli jooksul aru saama, kes ma olen. Sest et kui ma kohe teaks, kes ma olen, siis ma hakkangi pärast kooli tegema seda konkreetset asja ja mis siis nagu edasi. Et mina ka siiamaani tegelikult ei tea, et kes ma olen ja ma teen erinevaid asju ja mulle meeldib seda teha ja mulle meeldib proovida. Ma arvan, et see on okei. Okay. Võib-olla kohe pean kommenteerima, eks ole. Et mis meie kooli eesmärk on see, et kui üks noor inimene meie kooli lõpetab, siis kõik teed on tema jaoks valla. Ehk meie koolina ei tohi midagi sellist teha, et me paneme mõne ukse lukku tema jaoks. Ja kui noore valik on minna ennast avastama Austraaliasse, minu süda on rahul. Aga kuhu jääb siis adekvaatne tagasi side, et oh kallis sina vist balletikooli ikkagi ära unista? Ma ei mõelnud kedagi siin oli jätes praegu üldnäitena. Võib-olla kõige rohkem siis ise ennast. See adekvaatne tagaside peaks tulema ise endalt. See tõesti see mina pilt peab välja kujunema ja ma arvan, et sa pead ise jõudma sinna maani, et kes sa oled,
kus sa tahaksid olla ja mida sa pead tegema selleks. Et sageli üks kõiku adekvaatne võiks olla kellegi teise inimese tagasiside õpilasele, siis ta peab ise sinnamaani jõudma, kus ta mõtleb, kes ta on ja mida ta tahab. Ott. Mõtlen, et need asju me võiks vaadata natuke mingis kontekstis. Et ma olen nagu, kus küsid, kes ma olen majandusekspert, spordiaktivist, ettevõtja, ma ise ennast. Aga päris, ma olen tegelt mäesuusataja. Oma taustalt ma olen mäesuusataja. Üks vähesed asju, mis ma oskan, on see, et ma võin teile rääkida, kuidas slaalom suuskadega mäevad sõidetakse ja võisteldakse. Aga ma mõtlen seda, et me peame mõistma nagu, pikemaid trende selle ümber. See, et nagu noored lähevad Austraaliasse. 15-20 aastat tagasi kõik Taani noored läksid ka sinna. See on jumal normaalne, et pärast keskkooli võetakse mingi vahe aastat natuke seedida, vaadata maailmas ringi, ennem seda, kui minna järgmisse rattasse ülikooli on. Et sama lugu on teiste asjadega, me räägime, et kliima soojenemine on praegult. Teate, et Lembitu ajal oli temperatuur mingi 6 kraadi soojem kui täna. Aga millal Lembitu elas? Mis aastal? See on mis aasta sada? Ammu. 1200 midagi. Õige. 1200 midagi. Oli 6 kraadi soojem kui täna. Vahepeal läksid inimesed, kolisid sinna suurde Islandil oli soe. Siis hakkas nagu väike jääk peale tulema. Läks külmaks. Taanlased mõtlesid, et äkki peame Islandilt inimesed tagasi tooma. Nii külm on. Aga elasid üle selle. Nüüd on jälle natuke soem. Et kui me võtame asju nagu suuremas perspektiivis, siis me ei lähe võib-olla oma vahel tülli ja näeme asju kontekstis. Ja põhjust ajakajärg seosed on juba varem teada, et see ongi niimoodi. Ja see on normaalne, mitte nüüd on järsku. Nüüd Eesti noored lähevad Austraaliasse. Ja ma ei saa minna, lennuk ei lenda. Ma soovitaks vaadata alati ja üksik otsuseid ka teha sellises suuremas kontekstis. Ja see tõttu võib-olla ka lugeda. Kas iga päev midagi natuke juurde on, et sa ei tea tegelikult, kuhu see maailm muutub. Aga sa oled vähe väledam ise enda otsuste tegemisel, kui sa tegelikult tunnetad mingit trende enda ümber. Ma tuleksin korraks selle Kristiina mõtte juurde, et oluline on õppida ära tegema. Ja mulle tundub, et see on... Nii nagu minister ahvatles ka meid kasutama edasi viivaid sõnu ja ma olen sellega mõttega väga nõus, et see on üks nendest väljakutsetest, mis tänases koolis on ja mulle tundus, et teie kahe ettekanne ka ju keskendus sellele, et kas me anname õpilasele selle vabaduse võtta vastutust või ei anna, et mille taha see siis praeguse juures jääb, võibolla Võru gümnaasiumis üldse mitte enam, aga siiski, kui Kristiina sellest räägib, järelikult natukene ikkagi midagi on. Et mille taha see teie arvates jääb? Küsin kõigi käest, alustan Erika kõigepealt siit. Mille taha see jääb? Ma arvan, et me kogu koolisüsteem on praegu ikkagi selliselt üles ehitatud, et ta vast ei võimalda seda potentsiaali selliselt ära rakendada, nagu me ideaalist näeme. Et meil on revolutsionääre, kes proovivad ja murravad, aga see ei tule ainult kooli seest, vaid see tuleb ka kodust. Sest kodus, ega siis need sõnumid, mis ütlevad emad, isad kodus lapsele on sul tehtud, ei teeme nii või naa, et me ta kasvab selles mustris, mis tuleb ka kodunt, et me oleme nagu ühelt ja teiselt poolt kammitsetud. Me teeme oma parima selles, aga me ei saa teha ainult koolis lapsega, kui me ei saa kaasata ka lapse vanemaid. Et kuulge, teeme kõik koos. Et meil oleks ühine sõnum oma lastele. Et me alustame seda alusharidusest ja me vaatleme teatud pädevusi selliselt, et see algatusvõime lapsele ei sure või siis, et ma olen ainult algataja, tavai lähme, tavai teeme, aga ma kuhugi ei jõua. No, et Da Vincisid ei oleks pool maailma täis, visionääre ja sellised peab olema, aga see hulk ei saa olla suurem nendest, kes lähevad lõpuni. Jääb kõik tühjaks muidu lihtsalt, ja. Kui on kõik visionäärid. Muse seda, et Da Vinci ka ei ole nagu selline lapitark. Et Da Vinci kõvasti joonistas üles ja tegelikult juba varem joonistatud asju. Läheb parandatud viisile, me lihtsalt juhtumisi, me teame Da Vinci ürikuid ja seal tõttu me arvame, et kõik asjad leiutas Da Vinci. Ehk siis, et kui me klassis on keegi nutikas, et see ei tähenda, et teised poleks nutikad või et see nutikas midagi siis teiste pealt maha ei teeks. Aga võib-olla kaks asjad, mida koolist tuleks ära keelata, kaks sõna või kaks sõna paari siis, et ära jutusta ja ära jookse. Et me terve kooli räägime, et ära jutusta ja siis inimesed ei oska suhelda ja ära jookse ja siis tegelikult 80% noortest täna ei liigu piisavalt. See on tund päevas niimoodi, et nahk on märg. Ehk siis haiged keskealised inimesed tulevad sealt. Et keelaks need kaks sõna ära, lubaks joosta, lubaks jutustada, oleks juba nagu pool parem.
Ja teine pool on see, et kes muretseb selle üle, et ma nüüd ei tea, kuhu ma tahan minna. Ma ka ei tea. Aga ma olen vähemalt ise püüdnud kuidagi, ma tagantjärgi mõtlen niimoodi, et läinud selliselt nagu välistamise teed. Et sa teed midagi, sa tunned, et see pole päris see ja lähed edasi rahumajas. Et see muutuse tegemine on jumala okei, mingi asja ära lõpetamine on jumala okei. Ja see teekond on palju põnevam, võibolla kui sa sinna kuhugle välja jõuad, siis oled üksi seal püramiidi tipus. On. Ma paneksin ühe ära siia veel juurde, et kui on ära jookse ja ära räägi, et siis on natukene selline kahtlase väärtus, aga lause ka, et õppi ära, eks, et ei saa õppida ära, et sa saad jõuda mingile teadmiseli, aga see ei ole kindlasti mingi asja ära õppimine. Vaata, aasta õpetaja tiitli pelvis 2018 Ülo Vooglaid on. Ja Ülo Vooglaid ütleb seda, et arengut ei saa juhtida. Et sa saad luua arengule eeldus ja areng juhtub. Et koolis me saame luua mingid eeldused, et noored seal edenevad, on ju. Aga me ei saa neid füüsiliselt nagu õpetada tähendab. Ja Vooglaid on teise targa asja veel öelnud, et neist, kuidas tema defineerib tervist, inimene, et on terve. Tervis on WHO, muuses maailma tervisorganisatsioon samamoodi. See on siis vaimse, füüsilise ja sotsiaalse heaolu seisund. Ehk siis, et siit on korras, füüsiliselt oleme korras ja meil on sotsiaalselt mingi roll, et siis on inimene tegelikult terve. Et kui nüüd üks nendest kolmest tegelikult logiseb, siis hakkavad teised kaks ka mingi hetk logisema. Ja mõnes mõttes, et koolis me peaksime nendes kolmes parameetris nagu sellise terve inimese kätte saama. Kristiina, me räägime sellest, et miks see siis on nii, et see lõpuni jõudmine ei ole nii hästi kui tahaks? Ma arvan, et see tuleb sellest, et kui mingit uut asja hakata tegema või proovida, siis uusi asju tegelikult algatada on tore ja põnev, see on põnev. Aga iga asi mingi hetk muutub igavaks või siis väljakutsuvaks. Ja tekivad mingid raskused. Jah, tekivad mingid raskused ja kui tekivad raskused, siis sageli ongi see tunne, et ma ei taha seda enam teha, sest et see on raske. Aga siis peakski leidma selle enesedisipliini vähemalt minu arust või see, kuidas mina teen asju. Et kui mul läheb raskeks, siis ma tean, et okei, et see võibolla on see murdepunkt, millest ma pean lihtsalt üle saama. Mina võin öelda, et miks võibolla ei anta nii palju valida ja noortel otsustada või miks ka meie kool võibolla ei anna nii palju valida kui otsustada, kui tegelikult me võiksime anda, on mugavus. Teate, kui mugav on ise ära valida ja otsustada. See on ökonoomne. Absoluutselt. See säästab energiat. Sa tead, milline see tulem ka on. Sa saad täpselt seda, mida sa tahad. Jube mugav. Ja kulub ju vähem aega ka. Et noortel nii-öelda valikute andmine, see, et nad saaksid valida, otsustada ja tõenäoliselt ka eksida ja siis õppida ja uuesti proovida, tundub nii aeganõudav ja nii ebamugav. Ma lisaks omalt poolt, et samamoodi on see mugav ka sellele õpilasele. On mugav, kui minu eest on ära otsustatud ja ma teen lihtsalt seda, mis on öeldud. Ja teen täpselt nii kaua, kui tuleb esimene raskus ette, et siis pöörata jälle kusagile kõrval. No, siit, ütleme, sidudes seda tänasesse päeva, et kas siin ei ole siis just üks variantides see sama ettevõtlusõppe ja ettevõtlikusega seotud õppe, ettevõtlusõppe võibolla isegi konkreetselt, sest ei ole võimalik teha firmat ära, ei saa teha ühte äri ideed ja teha seda ära selles mõttes, et öelda, et nüüd on ta tehtud, et see organismina ideena on miski, mis alati võimaldab või tahab arendamist välja arvatud ühes olukorras, siis kui ei olnud plaanid nii head ja selgub, et on pankrot ja rohkem selle ettevõttega tegutseda ei saa. Et see on üks asi, mis tegelikult võikski õpetada seda voolavust uue ja järgmise samu võtsmist. Ka õpilasfirmad tehes on võimalik lihtsalt asju ära teha. Seal tuleb mängu ikkagi juhendaja roll. Või täiskasvanud inimese roll, kes neid noori inimesi suunab ka ettevõtlus õppes. Et kõik asju on võimalik lihtsalt ja mugavalt ära teha, aga kui noori inimesi utsitada ja näidata neis enda seda potentsiaali, mis neis on, ja tuua neid tõenäoliselt kastist raamist välja, siis juhtuvad asjad nõnda viisi, et asju ei tehta ära. Et seal on vaikes sellist survet ja torkimist vaja, et üks noor inimene teeb seda, milleks ta tegelikult suuteline on ja võibolla enamatki. Erika? Eks eesmärk, ettevõtlusõppe üldine eesmärk on pandud niimoodi ja ma usun sellesse, et suurendada nende inimeste hulka, kes tahavad ja suudavad viia ideed tegelikuseks. Sellepärast, et me teame, et kui on ühiskonnas väga palju passijaid,
No iga perekond tunneb, kui perekonnas suuremas peres on üks passija, et kuidas see kurnab tervet perekonda. Kui ühiskonnas on nii suur hulk passijaid, kes ei taha ega ei suuda, siis ettevõtlusõppe on selliselt oma pädevuste ja eesmärkidega üles ehitatud, et me kõige selle läbi suurendaksime nende inimeste hulka, kes tahaksid ja suudaksid viia ideed tegelikkuseks. Ja seal juures olla ka veel väärtuste looja. Ma pean see sekundeerima, et see passimine on täiesti okei, see on molutamine. Ja Fred aga... Ussi, keda siin meil minister siteeris, on ju, et on ju hedonismi eest kõneleja. Et tuleb võtta endale aega, et molutada ka, kogu aeg ei joosta. Aga võib-olla ma tõmmaks seda ettevõtluse õpet laiemaks ikkagi sellise ettevõtlikkuse, sest tegelikult ei ole suurt vahet, kas sa teed selle OÜ, teed sa spordipäeva, teed sa mingi sellise kirikus, kooli kontserti, oled DJ mingil peol. See on see peale hakkamine, võib-olla see vastutuse võtmine, kui sa lubad, sa teed ära. Ja võib-olla selles kontekstis ka see õpetaja roll, mitte kui õpetaja kui kõike teade, vaid õpetaja kui mentor. Et me, meil on 30 või 25 õpilast klassis, me püüame selgeks saada, mis on see trigger, mis ühele või teisel mõjub. Et noored ei liigu, aga kui me natuke nendega räägime, siis saame, keegi tahab saada poisi jaoks ilusaks, keegi tahab jõuda, ma ei tea, kangi tõsta 100 kiloga 10 korda näiteks või, et kellel on mis unistus, et kui me selle ära tabame ja siis me saame aidata temal oma unistust nagu realiseerida. Kehakultuur, kehaline kasvatus me räägime, täna enam ei tohi mõõta, kui kiiresti 60 jooksed, mis on selles mõttes okei, vaata, lapsed liiguvad nii vähe. Et meil ei ole enam mingit sooritust mõõta, kui me neid pole treeninud, et nad suudaks joosta seda. See tähendab, et kell käib enne maha, kui ta jõuab. Just. Vanast oli see, et kulli mängiti nii palju, et siis me saime tõesti nagu aega, et koolis siis mõõta, kui kiiresti keegi jookseb. Aga teine pool, see kehalise õpetaja, mul on see ema, on iluvõimleja. Kaalus 50 kilo, ta õppis kehakultuurile ja kehalise kasvatuse õpetaja. Ta on sama raske kui vasar. Ilmselgelt ta ei oska nagu jõualades suurt midagi rääkida, aga ta tunneb teisi jõualade tegijaid. Ehk siis kehalise õpetaja, kui ta suudab, septembris räägib ka oma õpilastega, et okei, et kevadeks, mida sina tahad selgeks saada. Ja siis annab need otsad ja kätted ja siis kevadel mõõdame seda, milleks sa ise tahtsid saada. Ehk siis, et võib-olla osad tahavad koolis teha ettevõtteid, aga osad tahavad teha spordipäeva, osad tahavad minna, ma ei tea, Kaitseliidule külla klassiga. Jumala eest, et see profiil ettevõtlikest inimestest koolis on laiem. Mulle tundus muidugi, et Erika tegelikult pidas silmas seda, et ühed rohkem tegijad, teised võib-olla siis kahtlejad, kritiseerijad, mõned isegi täiesti skeptikud, et saab teha asju siis, kui me oskame koos nii-öelda teisi kaasate sedasi liikuda ja võib-olla see ühes koos tegutsemise oskus on see, millele Erika siin nagu varjatult viitas ka. Just. Mis on need asjad, Kristiina, mida sa ise tunned, et see, mis sai kool... Ma ei tea, kas see audit on sul üldse tehtud. Võib-olla on auditeerimata alles. Ja ma üldse ei arva muidugi, et inimene nagu loomul tasa mõtleb nii, et võt see on mul, ma ei tea, koolist, see tuli mul lasteaiast, aga võt selle omaduse ma sain muusikakoolist. Aga no prüüa korraks sinna nagu nendesse saabastesse end panna. Et mis asjad need on, mida sa said koolist siiski kindlasti kaasa? Mida see kool on sinus treeninud neid asju, aidanud, toetanud neid asju, mida täna ülikoolis juba saad kasutada? Üks asi kindlasti, kui ma mainisin alguses, et ma tegin põhikoolis asju nii nagu pidi ja tegin neid hästi ja ei pannud ennast mugavustsoonist välja, siis pärast õpilasfirma loomist mul tekis soov teha rohkem, kui minult toodatakse. Ja ma arvan, et see oli üks... Ma tegelikult rohkem ei tookski vist midagi välja, et see on üks parimaid asju, mis ma sain oma gümnaasiumi ajast. Kas koolil on olemas mingi selline enda jaoks mingi list või koolijuhil, et millega need noored siit välja peaksid minema? Me oleme natukene juba siin vestluse alguses sellest ka rääkinud, aga kui konkreetsed need oskused või jah, kui täpselt nad sõnastatud on? Ei ole selles mõttes, et ütleme, et võib-olla... Mida me võib-olla taotleme või mis on meie eesmärgiks, on ikkagi see, et kui noori inimene läheb, siis ta on ettevõtlik, ta tahab midagi ette võtta ja tõesti ta teeb selle ka ära. Siis selline koostööoskus on meie jaoks hästi oluline, suhtlemisoskus on hästi oluline ja meie kooli puhul, mida me igal pool välja toome ja mida me ka näeme, on see, et inimene peab pingutama. See, kui noored inimese lõpetajal, miks mitte ka koolijuhi vahepeal pea valutab ja kui see tuleb pingutamisest,
siis see on väga hästi, sest et peab pingutama, sest sellel tulevad ka head tulemused, et selline pingutamise ja tulemuse selline omavaheline seos peaks noore inimesele kohale jõudma. Ja mis veel, võibolla, mida ma praegu välja tooksin, on see, et selline teistega arvestamine, teiste valikutega arvestamine, teiste vabadusega arvestamine. Et Kristiina tõi nii-öelda väga huvitava võrdluse üks päev mulle, et sa võid vehkida oma kättega nii laialt ja nii kaugele, kui tuleb teise inimese nina ette. Et see on see, et sa võid valida, otsustada ja teha ka nõnda viisi, et sa pead ka arvestama, et sul ümber ringi on teised inimesed, kes on teinud omad valikud ja kellel on oma vabadus. Vot see viimane asi on pannud mind võib-olla mõtlema viimasel ajal, et kuidas seda noortele inimestele kaasa anda. Mul on väga hea meel, sest ma saan siit kohe edasi küsida ühe siis workshopi tulnud küsimuse ka, kasutage seda võimalust kindlasti siin paneelis täpselt samamoodi. Hetk tagasi on selline küsimus kirja pandud, et me teame seda väga hästi, et me saame seda, mida mõõdame. Et saada teatud tulemust, tuleb õppida kõigepealt seda asja märkama ja siis seda mõõtma. Kuidas teile tundub, on nüüd küsimus, kas meie hariduses on olemas praegu see sõna, ja teo ühtsus, kas me mõõdame seda ennast juhitavust ja väärtuste loomist või siiski ainult testime teadmisi. Et me jah tahame, et see oleks olemas, aga kas me oskame seda mõõta? Noh, täna Kristiina peal oleme siin juba viimase tund aega peaaegu mõõtud, tundub väga hästi, eks ju, aga jõua sa siis iga lõpetaja jaoks seda konverentsi korraldada, kui nüüd utreerida kuidagi. Kas me oskame seda mõõta? Ma arvan, et see mõõtmine on raske, sellepärast, et me praegu räägime väga palju sellisest asjast nagu arenguuskumus, et kas see on jäävususkumus või see on juurdekasvuuskumus, siis me teame, et jäävususkumust on lihtne mõõta. See on tulem ja ma saan sulle panna hinde selle eest, aga juurde kasvu ma ei näe, sest see on midagi, mis on silmale varjatud. Et see on midagi, mis võis toimuda su peas, su meeltes, et sa oled võtnud vastu mingid otsused. Et mina tean seda, et ettevõtlus pädevus, mis iseenesest on siuke kompaktne hoiakute teadmiste oskuste kogum, et meil on olemas neljandale kooliastmele selline mõõteriist, kus me saame mõõta, iga inimene saab mõõta oma ettevõtluspädevust, kus ta on, millised on nõrgad kohad, kus ma liigun ja mida ma saan vaadata, aga neid on vähe, tunnistan, nendega ja nendega tegeletakse, et need saaks selliseks, et nad on tohutu ajuamahukad, et selleks, et vaadata ühe indiviidi sellist arengut ja mõõta ja hinnata. Kas see on nii-öelda selline ametliku tasandil veel tegemata töö, see ei ole ette heida, vaid lihtsalt töö, mis tuleb ära teha, või ei oska ka teadus tegelikult anda siin väga häid mõõdikuid ja variante, kuidas selle nüüd see jõuda? Konkreetne, kui ma räägin ettevõtlusõppest ja ettevõtlusõppe pädevustest, siis hetkel ongi see, et alustati sellest gümnasistist, kes läheb ellu, et tema veel suudaks neid korrektuure teha. Ja teine asi on see, et kõik ka võibolla alapädevused ei ole selliselt inimesel kujunenud ka tema arengus, näiteks metatunnetus, et see on nagu selline aeg, mis hiljem ei saa rohkem, et kaugemale venitada seda ei saa, et siis sul on võimalus ennast testida. Minu mõtted lähevad gümnaasiumi riiklikule õppekavale, kus ühelt poolt on selline filosoofia, et saab ju ise valida ja noortele pakkuda hästi palju valikuid ja valikaineid. Aga mida me teeme gümnaasiumist väljaastumisel noortega on see, et testime eesti keeloskusi, matemaatikoskusi ja inglise keeloskusi. Ja noor inimene saab siis teada gümnaasiumi lõpus, mitu punkti temas on eesti keelt, matemaatikad ja inglise keelt. Et see sisu justkui on see, et pakkugem valikuid ja teil on valikuvabadus ja kõike seda saab ju teha, aga lõpp me otsustame ära ja me testime teid selles. Et vastuolu.
Sest kõigepealt ma mõtlen, et me rääksime sest lembitust, on ju, et esiteks nende seos, et ajalugu, on ju, ja mingi loodusõpetus, millel oli jää ajada, kui sooja, millal oli, on ju. Noh, sellise seod, mida rohkem, me ajalugu me õpime sõja ajalugu põhiliselt, on ju. Aga mis toimub samal ajal kunstiajalus, maailma majanduses, muus asjas, et sellised seosed, et kool peaks igal juhul looma. Aga kas me hindame õigeid asju? Kindlasti mitte, et me mingid asju jah hindame mingid oskuseid võib-olla. Aga ma ei tea, käitumine ja hoolsus on, aga liidrivõimeid me ei hinda. Paneks liidrivõimed hinded ka, on ju. Ja need liidrivõimed on universaalsed. Ma võib paha peale utsitada kõiki minema, võime midagi pühaüritust teha, on ju. Aga me võiks selliseid omadusi ka nagu hinnata, eks, või tunnustada, kui keegi midagi ette võtnud, eks. Et ja võib-olla üks hinne, mis võiks tunnistusel olla, aga siit vastupidi, et see õpilase hinne koolile, on ju. Et noh, selline tagasisidestamine kuidagi selliselt, et noh, et võib-olla kool ei hinda õigeid asju näiteks. Mina olen isiklikult oma ühe lapse võtnud ühest koolist ära pannud teise kooli, seda õttud mul võib valida, et kas nagu hea kool ja katkine laps või Harju keskmine kool või Viimsi keskmine kool ja enam-vähem terve laps on ju. Ja ilmselgelt see teine on olulisem. Et me peaksime vaatama seda, et me neid lapste sõrmesid ikkagi ühe pikkuseks nagu ei tao. Et kui isik omadustaga ei lähe kokku, näiteks mingi õudne trillimine, aga see laps on tugev milleski muus, mingid loovad oskused, spordi oskused, muud on paremad, et siis me kuidagi selle ikkagi menetleme seda last niimoodi ühiskonnaga, et tegelikult on nagu terve optimistlik, mitte katki ja pessimistlik. Kristiina, kas seda peaks saama mõõta, see, mida sa väljendasid enne, et noored küll võtavad ette, aga ei lõpeta ära? Et kuidas sa ise tunned, et kas kusagil peaks olema välja mõeldud mingi mõõdulatt, mis siis gümnaasiumi lõpus pannakse ette ja siis selle soorituse tulemus fikseeritakse kuskil graniidis ka peale seda veel? Ma ei teagi selles mõttes, et ma olen enda puhul seda ainult ise hinnanud. Et ma ei, ja ma isegi tunnen, et ma tegelikult ei tahaks, et keegi tuleks nüüd minus hindama. Õppenõukogu koguneks ja ütleks seda siin. Jah, et oled nüüd ettevõtlik või et oled nüüd tubli selles mõttes et või edasi püüdlik. Et, ma arvan, et me pigem peaksime jõudma selleni, et iga inimene suudab ise seda hinnata. Et kas ta on seda, kui ta tahab seda üldse olla. See, ma võin öelda, et tõesti õppenõukogu ütles kolm aastat tagasi, et Kristiina on ettevõtlik, aga samas ma tunnen rõõmu, et see, kui me räägime ennast juhtivast noorest, siis see väärpool tähendab ka seda, et võib-olla me ei peaks keskenduma, kas me hindame õiged asju, võib-olla keskenduma ka sellele, kas hindajad on õiged. Äkki peabki tõesti noor inimene ennast ise hindama ja võib-olla peame seda oskust arendama, et ta tõesti ise ütleb gümnaasiumi lõpus, et jah. Mina olen see. Selle ettevõtlikus on üks teema veel see, et see, no, selle vastas on tegelikult tolereerimine, ebaanastumise tolereerimine. Et me teame seda, et see ettevõtlusega on täpselt nagu maja ehitamisega. Et esimene maha teine te sõbrale kolmas endale, et kolmas ettevõtte keskmiselt on inimestel edukas, aga sul pealt kaks esimest peavad olema. Ehk siis, et mida rohkem noored erinevate projektidega kätt proovivad, kogemusi saavad, et see on igal juhul plussi poole peal. Mis tüüpi need projektid on, ei olegi nii olulised, aga teistpidi jah, et me seda ebaõnnestumist ka tolereerime või. Või üks viis maailma vaadat on optimistid ja pessimistid. On ju. Et optimistidel on tavaliselt, miks see optimistid alati iljaks jäävad? Nende minut on pikem kui 60 sekundit. On. Eks? Aga kui ta jääb iljem ja jõuab iljem, noh, jutal on midagi olulisemat teha, et sul võivad need pessimistid kohal olla, aga nendega ei ole nagu midagi teha seal koosolekul. Et ehk siis nagu, noh, ütleme, paindlikus koolisüsteemis võib-olla aitab nagu neid noh, inimeste ägedusi välja tulla. Meil on minut lõpuni, mis tõttu palun viimasele küsimusele kõigepealt läheneda selliselt, et te astute välja oma siinse rolli saabastest ja olete lihtsalt keegi, kellel on lähiringkonnas toredaid noori. Ja küsimus kõlab nii. Üks asi, mida sina teed, et sinu lähiringkonnas arenevast noorest saaks ennast juhtiv ja väärtust loov noor. Mida me inimestena saame selleks teha, et noored meie ümber tunneks ennast hästi? Väärtust loovaks saab ainult väärtusi luues. Viiulit mängima saab õppida ainult viiulit mängides. Lahkeks saab ainult andes. Et praktiseeri, harjuta. Ja sa saad selle, mida sa igatsed. Nii, aga mida sina teed igapäevaselt? Mina ütlen, et harjuta. Meil on pisikene üks neljast on kuuene ja ta ütleb mulle, emme, ma tean, harjutamine teeb meistriks. Oit. Et ta proovib, ta katsetab erinevaid asju. Oit.
Maksin praegu mõtlema selle peale. Võib-olla üks viis on see, et alati, kui sa kellegagi koos oled, et räägi talle mõni põnev lugu või seik. Et üks asja, et me õpime mingid oskusi, manuaalseid oskusi, aga teine asja on mingid inimeste lood. Inspireeri ja kütta üles. No lähed sõidad lapsega metsas mingisugus 10 kilometrise ringirattaga, no räägi talle mõni loo, mõnest, ma ei tea, lendoravast mingi lugu, et midagi põnevat juurde ja seob võib-olla neid inimesi omavahel ka paremini. Karmo. Ma arvan, et mina suhtlen noorte inimestega ja suhtlemise poole pealt enam kuulan, kui räägin. Mm-hmm. Kristiina, ma ei tea, kas sul on noori inimesi ümber või ei ole? Jaa, mul on keda noorem vend. Mul on noorem vend ja ma arvan, et kõige olulisem oleks see, et noortest tuleb väiksest peale uskuda hästi palju või siis innustada neid tegevusi, mida nad teevad. Ma arvan, et mu kodust on tulnud üsna palju toetust kõige selles, mida ma olen ette võtnud. Ja sellist, ma tean, mu isa on mu suurim fänn ja ta, kui me midagi teen, siis ta vaatab ja ta on nagu täiega lahe. Ja ma arvan, et see on hea. Aitäh. Aitäh nende mõtete, nende ideede ja arusaamiste eest, mida te siin viimase poole tunni jooksul jagasite. Suur tänu! Mm-hmm.